Ok, mbuo borqv mangc jienv mingh. Yiem Ging-Sou I^saa^yaa 6 zaang, da'8 mingh taux da'9 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo: Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Naaiv I^saa^yaa, I^saa^yaa benx yietc dauh zanc-zanc mbenc jienv hnyouv muangx Ziouv nyei mienh. Liuz ninh haiz, yie ziouc gorngv, yie naaiv I^saa^yaa oc, yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Ninh gorngv mbuox yie, ninh naaiv benx Tin-Hungh mi'aqv. Dongh gorngv ninh wuov dauh naaiv benx Tin-Hungh mi'aqv. Ninh gorngv mbuox yie, Oix zuqc mingh mbuox naaiv deix baeqc fingx, Meih mbuo muangx liuz aengx muangx, yaac maiv bieqc hnyouv. Meih mbuo mangc liuz aengx mangc, yaac maiv mengh baeqc. Hnangv naaic, I^saa^yaa ninh zanc-zanc mbenc jienv hnyouv muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh ziouc haiz mi'aqv. Ninh ziouc haiz liuz, ninh yaac maiv haiz liuz ninh ziouc mv zeiz gorngv ndo wuov nyei, zuov njang hnoi yie mangc hnamv dangh mangc gaax, yie zuov yie mingh naaic dangh wuov dauh, naaic dangh wuov dauh mangc gaax. Ninh maiv zuqc zuov ziangh hoc, ninh ziouc gaanv jienv dau Tin-Hungh siepv-siepv nyei, weic zuqc ninh mbenc ziangx hnyouv mi'aqv. Ninh dau Tin-Hungh, ninh ziouc gorngv, Ziouv aah! Yie yiem naaiv. Tov paaiv yie mingh maah! Naaiv benx yie oix caux meih mbuo juangc jienv mangc nyei waac. Tin-Hungh haih heuc ziex dauh mienh, mv baac ninh mbuo maiv zipv. Tin-Hungh heuc taux meih mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh, meih mbuo zipv daaih. Liuz aeqv, mbuo juangc jienv diuh leiz dongh Ziouv dingc bun jiu-baang nyei gong. Jiu-baang duqv paaiv njiec bun meih mbuo zoux nyei gong. Yietc nyungc Singx Lingh zoux nyei gong se zorng-mbenc mienh nyei hnyouv daaih weic tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh mbenc meih caux yie nyei hnyouv, yie nyei maengc, maiv zeiz weic naaiv norm baamh gen, mv baac weic tin-dorngh guoqv nyei gong. Mbuo zoux nyei gong se weic tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh heuc m'jangc, Tin-Hungh heuc m'sieqv daaih benx Ziouv nyei ziepc zuoqv nyei bou. Mbuo haih buatc yiem Lomaa da'8 zaang 30 yiemc. Mv baac dau Tin-Hungh nyei heuc wuov deix mienh se gengh zoqc haic. Mangc gaax yiem mbuo jiu-baang maaih ziex baeqv nyei mienh, za'gengh maaih mienh buangv hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong ndongc haaix camv. Liuz aqv, dongh heuc daaih wuov deix za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei zoux ndongc haaix camv. Maaih mbu'ziex dauh zipv cong-mengh daaih, gorngv ndamv jauv ndamv jung nyei faeqv guangc mi'aqv, maaih ndongc haaix camv. Meih mbuo ih hnoi benx jienv bieiv zeiv nyei mienh mv deix naaiv, meih mbuo hnamv daaih meih mbuo haih mingh duqv ndongc haaix lauh? Waac naaic, meih mbuo hnamv daaih meih mbuo zipv dongh ih zanc norm gong naaiv, hnamv daaih meih mbuo aengx benx jienv mienh lunx mienh nyei bieiv mingh ndongc haaix lauh? Mingh mbu'ziex hnyangx? Naaiv benx waac naaic bun mbuo ganh zaah yiem jienv hnyouv ndaangc. Lomaa Ging-Sou da'3 zaang 30 yiemc gorngv, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac heuc daaih. Heuc daaih wuov deix, ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv. Dongh duqv caux ninh horpc hnyouv wuov deix, yaac bun ninh mbuo maaih njang-laangc. Mv norm dorngx longc jienv haic bun mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix naaic benx haaix deix? Mienh muoz-doic dau gaax benx haaix deix? Benx meih mbuo. Yiem naaiv nyei mienh mbuo maiv maaih haaix dauh ei mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maiv oix ginv Tin-Hungh lorqc. Aqc gau, sienx Tin-Hungh naaic gengh aqc haic. Oix zuqc guangc ziex nyungc, guangc ziex nyungc, simv ziex nyungc, ziex nyungc, dongh njien-youh orn-lorqc nauc nyitc nyei jauv mbuo zuqc simv naaic deix. Gengh aqc haic. Meih mbuo maaih hnyouv bun Tin-Hungh longc ih hnoi weic Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv meih mbuo mi'aqv. Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix dongh meih mbuo aengx borqv mangc jienv mingh. Ninh yaac heuc daaih. Tin-Hungh ginv meih mbuo cuotv daaih liuz, ninh aengx heuc meih mbuo benx ninh nyei bou. Mbuo borqv mangc jienv mingh. Heuc daaih wuov deix dongh haaix deix? Dongh meih mbuo. Mbuo mangc jienv mingh. Ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih, meih mbuo dau ninh nyei waac, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Yietc nyungc mbuo oix haic, mbuo qiemx zuqc haic, se bun Tin-Hungh caux mbuo horpc hnyouv. Dongh duqv caux ninh horpc hnyouv wuov deix, dongh haaix deix? Meih mbuo naaic aqv. Ninh yaac bun meih mbuo maaih njang-laangc. Ninh yaac bun meih mbuo maaih njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv bieqc taux meih mbuo nyei maengc, bieqc taux meih mbuo nyei maengc, bun meih mbuo jiu-baang mienh buatc gorngv, O, naaiv dauh mienh, naaiv doix mienh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv bieqc ninh nyei maengc mi'aqv, ziouc bun meih mbuo maaih buonc duqv benx mienh lunx mienh nyei bieiv. Matv^taai Sou 8 zaang 13 taux 14 yiemc. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou camv nyei. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. 14 yiemc. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepv nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc, zoqc. Mangc gaax yiem naaiv jiu-baang, Cao Bằng saengv nyei jiu-baang, yiem Điện Biên, Lào Cai, Lai Châu, mbuo maaih ziex norm saengv. Meih mbuo mienh yiem lungh ndiev jiu-baang hiaangx jiex camv jiex nyei mienh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, maiv zeiz yiem Meiv Guoqv, maiv zeiz yiem Zong Guoqv, maiv zeiz yiem Taiv Guoqv, maiv zeiz yiem Laauh Guoqv, maiv zeiz yiem Faah Guoqv, maiv zeiz yiem Canada Guoqv. Dongh ih zanc yie gorngv mv deix deic-bung naaiv maaih mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh yiem wuov. Meih mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei mienh, jiu-baang hiaangx jiex, maaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh camv jiex yiem naaiv lungh ndiev. Liuz aeqv, yiem naaiv Cao Bằng saengv nyei jiu-baang yaac maaih camv jiex. Mv zeiz dauh dauh duqv ginv bieqc daaih benx bieiv yiem naaiv. Meih mbuo gengh benx lengc jeiv nyei, mv daan lengc jeiv bun Tin-Hungh, tov zuiz, mv daan lengc jeiv bun jiu-baang, mv baac lengc jeiv bun Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv yie mbuox mbuo gorngv nor, jiu-baang dingc haaix nyungc, yiem tin-dorngh yaac zipv wuov nyungc. Matv^taai Sou 22 zaang 14 yiemc. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Cingv daaih nyei mienh camv, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc. Cingv daaih nyei mienh camv gau, yiem jiu-baang maaih ziex baeqv nyei mienh, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc. Hnangv wuov mbuo mingh gaeqv biouv. Biouv naaic camv nyei, mv baac maaih deix ninh mv benx nyanc, maaih deix ninh huv, maaih deix ninh mv gaengh zuoqc benx, maaih deix ninh hlo, maaih deix ninh faix, mv baac ginv daaih nyei naaic dongh wuov nzueic nyei, dongh wuov maaih jaax-zinh nyei. Aeqv, naaic deix aeqv benx lengc jeiv nyei ginv daaih. Aeqv, meih mbuo yaac hnangv nor. Yo^han 5 zaang 16 caux 17 yiemc. Yo^han 15 zaang 16 caux 17 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaic meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv zeiz mbuo baamh mienh oix ginv Tin-Hungh lorqc. Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv mbuo. Yie paaiv meih mbuo mingh ziangh biouv gitv, ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Mbuo benx bieiv nyei mienh, dauh dauh mienh oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Za'gengh oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv, bun mienh buatc taux gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv nyei. Se gorngv mbuo ziangh Singx Lingh nyei biouv nor, ganh dauh ziouc maaih buonc haih duqv zipv. Liuz aqv, Tin-Hungh nyei mengh ziouc duqv ceng taaih.